Tu devineras jamais ce que j'ai trouvé dans cette flaque. Un bébé dragon, wesh! Elles sont là depuis 300 millions d'années, avant même les dinosaures. Elles peuvent changer de couleur pour se rendre invisibles. Elles ont des branchies pour respirer sous l'eau qu'elles perdront pour en sortir. C'est l'histoire de l'évolution condensée en une seule bestiole. Elles étaient une bonne vingtaine dans cette toute petite flaque. Bientôt, elles s'entre-dévoreront. Les plus grandes cannibaliseront les plus petites pour augmenter leurs chances de se métamorphoser un jour en une salamandre terrestre. N'hésite pas à liker et à t'abonner si toi aussi tu trouves ça ouf.